Как-то так. Давай попробуем. А неплохо получается. Да? Ты уверен? Да, уверен. Там точно. Интересно, на свой телевизор будет показывать? Конечно, даже не сомневаюсь. Все, теперь можете Популярный. показать. Чэмэлкэй ыраас халлааннаах чэппиэр күн сарсыардатынан күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн саха сатаабатаҕа суох биэрии бэс чагда оҕо сынньалаҥ лааҕырыгар ыалдьыттыыр. Манна өрөспүүбүлүкэбит араас муннуктарыттан үөрэх бастыҥнара кэлэннэр Ил Дархан харыйатыгар кытта сылдьаллар уонна бүгүн бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастарга анаан кинилэргэ харыстыыр, араҥаччылыыр аналлаах оонньуурдары оҥоролороллор. Бүгүн ол оонньуурдар биһиги хайдах оҥороллорун көрүөхпүт уонна биһигини бу көрсөр бу лааҕыр директора Варвара Альбертовна. Варвара Альбертовна, дьэ бу аахсыйа туһунан сырдатан да. Бу аахсыйа биһиэхэ аан бастакытынан оҥоһулла турар. Манна көрдөххө буона оҕолорбут мастер-класска олороннор чурбаатык тигэллэр. Маҕан таҥастан маҕан үрүҥ миискэни чурбаатык сүрэхтииллэр уонна махтаналлар. Анал байыаннай операция сылдьар байыаннайдарга уонна өссө бэйэлэрэ бэлэх курдук биэрэллэр. Бу биһиэхэ тирэх буолар, оҕолорго эмиэ тирэх буолар, биһиэхэ барыбытыгар тирэх буолар буоллаҕа дии да. Уонна маны көрдөххө оҕо хайдах үчүгэй баайдык олорон тигэрэ, кыыс да уол даҕаны наһаа үчүгэй көрөргө. Уонна бэйэлэрэ иһиммит сырдык санааларын, үчүгэй бэлэхтэрин чоккайдаан, токуйдаан этэллэр эмиэ үчүгэй баҕайы. Хайдах тиэрдэҕитий бу салааттарга уотурга? Маны волонтерскай центрга дьэн биэрэхтээхпит. Бартын тигээн баран хэлэччиктээх, хэлэччик оҥорон дьэбит өссө да. Ол иһин бүгүн хасын тигиэхтэрэ бу. Хаһан тиийиэх курдугуй? Хаҥа дьылына тиийэҕин наһаа баҕарабыт. Бу 10 күн бар, өссө 12 күн бар хаҥа дьыл буолуоҕун диэри ол иһин тириэрдиэхпитин наада. Хөп, дьонтон биһиги билигин бу оонньуурдар хайдах тигиллэллэрин көрүөхпүт, онно тэҥҥэ оҥорсон көрүөхпүт. Дорооболору. Биһини кытта манна бу оҕолор бааллар, кинилэр эмиэ хантан ыдьаҕытый? Амикан улууһун үчүгэй селота. Наһаа үчүгэй селота. Валентин Сивцев диэн. Өймөкөөнтөн оттон бу Чысхаан дойдутуттан кэлбит. Мугуран аҕай кэлбит. Тымныы. Наһаа ыртымныы. Хайдах анньана сылдьаҕыный? Эше. Тугунан кэлбиккиний? Массыына. Хэп. Эн атын суолун хантан Мин аатым Стручкова Софья. Булун улууһуттан ыдьабын бөһүөлэҕэ күһүр. Хайдах айынан кэлбит? Оттон устук диэххэ дуу, бастаан вертолетунан 45 мүнүүтэ көтөбүт. Онтон самолетунан өссө отбой буолбуппут. Кэлбэппит буолуо диэн толкуйга киирбиппит. Онтон дьэ 18 чыһылаҕа көтөн кэлбиппит. Үөрүү көтүү бөҕө. Төһө сүрдүк күнүн сылдьаҕын? Наһаа үчүгэй тэрээһиннэр барта күн аайы расписанный бэлэмнээбиттэр бартын. Да, короче, үчүгэй баайы. Барыта үчүгэй диэх. Онно оттон бу лааҕыр воспитателя, преподавателя, педагога Анастасия Колесова. Үтүө күнүнэн биһиги оҕолорбут номнуо биһиги бэс чагда киммитигэр кэлэн сынньана олороллор. Наһаа үчүгэй маннык саҥа эрэли, тыыны, саҥа дьыл тыынын бэлэхтиир күннэр буола тураллар. Онтон саамай онно сүрүн тэрээһиммит Ил Дархаммыт харыйата. Дьэрэ, оҥорон саҕалыаххайыҥ. Оҥорон саҕалыаххайыҥ. Ол курдук оҕолор бастаан биһиги бу маннык кумааҕыттан оҥоһуллубут трафареты ылабыт. Биһиги фетр материалбыт үрдүгэр уурабыт уонна уруһуйдаан ылабыт. Бу манна микрофон тутар киһи баар эбитэ буоллар. Аха, оҕолор маннык тутаҥҥыт уруһуйдаан иһин биһи уопсайа хас туохайыахтаахпытый? Бу икки үрүҥ эһэ оҕотун уруһуйдаан ылан бараммыт, кырыйан ылабыт. Онтон дьэ кырыйан ылан бараммыт, быһыыта-таһаата тахсыбытын кэнниттэн. Иһигэр бу бастаан тигиэхпит, онтон бу аҥаар атаҕынан аһаҕас сир хаалларан баран, иһигэр наполнительный угуохпут да. Оҕолор дьэ төһө сатабыллаах эбиттэрий? Хатан тикпет оҕо диэн бар да? Сатаан тикпет оҕолор биллэн турар бааллар булаа диэхлэр уолаттар игин уолаттарга син биир ыарахан ол эрэн маннык чэн учула тахха процесс диэххэ да оҕону иһин биир араас өттүттэн көрөҕүн наһаа иискэ талааннаах оҕолор көстөн кэллэр уруһуйга талааннаах оҕо били творческай тухтара хайдар буллаа диэн холора иһин биир төһө да үрүҥ эһэ барыта биир формалаах биир халыыпка киирэрин иһин хас биирдии оҕо киэнэ бэйэтэ туспа ураты тыыннаах буолар диэн Оннук бөҕө буллаа дии. Ото манна үксүн кэлбит оҕолор бары даҕаны дьоҕурдаах оҕолор кэлбиттэрэ буолуо дии. Аха, биллэн турар, били биһиги республикабыттан саамай чулууттан чулуулара кэлэн бу Ил Дархан елкатыгар харыйатыгар кыттаар сылдьаллар буоллаҕа дии. Онон оҕолортон исинааларын ыйытыахха туу кэтэһэҕитий? Аха, или бу туохха киирэн бараллар туу кэтэһэҕиний? Хаҥа дьылтан да буоллун. Онтон доруобуйаны, элбэх хаччыны. Ханнык үөрэххэ киириэххин баҕараҕын? Геолотехническая профессия да туох горное дело. Чүдү бэлэмнэнэ сылдьаҕын. Үөрэххэ үчүгэй. Хорошист. Молодец. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу оҥоро олорор оонньуурдарбытын хайдах курдук дьэ бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттар тутал үөрэллэрин, көтөллөрүн көрүөххэйин сюжеты. Представляете, такая встреча, думал, кому отдать якутского мишку, которого только недавно подарили на Дальневосточном форуме и сказали, с Якутии, девчонки, наш штаб Комитет СМИ воинов Отечества. Как тебя зовут? Сергей. Сергей, ты откуда? С Якутска. С Якутска. Вот Сергею передаю Мишку, вот такого вот, с Якутии. Девчонки, получилось. Мы здесь, в Курске. И, Сергей, это тебе. Вот такой Спасибо вот большое. сердечный подарок. Спасибо. Из Якутии, из дома. Представляешь? Дьэ, кырдьык даҕаны бу кып-кыра эрээри илии сылааһынан тигиллибит оонньуурдар кырдьык биһиги бу анараатах дойдубутун көмүскүү сылдьар уолаттарга олус сылаас тыыны биэрэллэр эбит диэн көрдүбүт. Дьэ, онтон холбоон эрэбит. Биһиэхэ манна микрофон тутар туох кэллэ? Үлэһит. Кыптый баар дэссе. Оҕолору туохпутун кырыйан халыппытын кырыйан бүтэрэн эрэбит. Аха, мистиэхпин наада иһигини. Онно кырыйан бүтэрэн бараммыт уже хайыбыт. Инньэбитигэр саппытын кэтэрдэн баран үөһэ төбөтүттэн хаҕылыкка да төбөтүттэн хаҕылаан тигэн бараммыт. Хас маннык оонньуур тигиллэн барыахтааҕый мантан? Онтон манна баар оҕолор бу билигин тэҥҥэ биһиги тэмэ тигэ олороллор, оҥоро олороллор. Онно бэлэм буоллаҕына хомуллан, балачча элбэх оонньуур тахсара буолуо. Бу наһаа үчүгэй манна кэлбит оҕолор күннэрэ олох барыта хайаан турар ыпсары турара буолуо дии. Тугу гыналларый? Туох программанан сылдьалларый? Программанан ол курдуктан биллэн турар олус тыҥааһыннаах диэбиккэ да программа буллаҕа дии. Курдук биһиги оҕолорбут бастаан холоро хассын икки Ил Дархан харыйатын бэлэмниинтигэр сылдьаллар. Ол кэннэ икки блогунан арахсан, холоро бастакы блокпут туох диэн Аҕа дойду күүһэ. Онно иккис блок Саха сирин оҕолоро диэн блогунан арахсан араас мастер-класс бөҕөтө буолар. Онно наһаа үчүгэй мастер-класстар бааллар. Холобура, били саҥа тыын саҥалыы тыын кэминэн холобура визуальнай виртуальнай туох дии били бааллар дии. Ачкынан кэтэн VR-очкилар да баар буолуохтара. Ол бырас графическай дизайҥҥа сыһыаннаах эмиэ мастер-класстар, смарт-библиотека баар буолуоҕа. Ону таһынан биһиги оҕолорбут, онтон биллэн турар Аҕа дойдуну көмүскүүр, биһиги Аҕа дойдутун көмүскэһэ сылдьар уолаттарбытыгар били күүс-көмө тирэбил буолар туохтаах тырыктаах эмиэ килэр баар буолуохтара. Уонна оҕолор бэйэҕит тугу кэтэһэҕитий? Туох туох билэн турар онтон хаҥа дьыл тыын иһэр буллаа дии. Ону кытта оһолин били үҥкүү битии эмиэ иһин бир барыта баар буолуо. Циркаҕа барыта хасын буолар. Ол кэннэ киэһэ биһиги бэс чөкүлэбитигэр кэлэннэр эмиэ туспа биһиги баһаатайдарбыт, иитээччилэрбит. элбэх культурнай тэрээһиннэри тэрийиэхтэрэ. Бу бэҕэ кэлбиттэрэ да оҕолор? Араастаан кэлэллэр, хотугу Арктика улуустарыттан кэлэр буоланнар, били туохтан бу кыс бэйэтэ сүбээн эттэ дии. Задержка бөҕөлөнөн буурга били тирии быыһынан диэбиккэ иннэнэрбит. Дьиҥэр бу маннык хас биирдии оҕоҕо туох булаа дии баҕа санаа ыры санаа Ил Дархан харыйатыгар кыттыбыт киһи диэн оннотон бу манна тиксибит оҕо олус дьоллоох оҕо дии саныыбын мин. Олоҕор билдэ бу маннык шей харыйаҕа сылдьан баран. Валентин хайдаҕай төһө үчүгдүк хатанан эрэр дии саныыгыный? Химмэн. Наһаа үчүгдүк тугу ханыыгын бу маннык оҥороҕун ийэн? Анараа буойуттарга туох надежда эрэли хайа Эрэли биэрэр оонньуур да? Ото кыдьы ханаан көрдөхөн бу биһиги тутан олорор оонньуурдарбытын оонньуурдарбыты ханнаран хаараах диэн биир дойдулаахтарбытыгар уолаттарга тиийэр булаадьы онно маннык тутан ылыахтара эн оонньуургун харысхал курдук илдьэ сылдьар буолуохтара диэн. Эрэ бүтэрэн эрэбит да? Валентин кытат. Бу манна аха чыкырыйан кыптыйын маны хайаан көрөр уларытан көрөххөрү эн бүттүн диэн дьэрэ биһиги үрүҥ эһэбит туга диэн булары чэм халыыба бэлэм буолла билигин буллаҕына мантайбытын тэҥҥэ маннык тутан бараммыт ханна сөп сириттэн хаҕалаан маннык кытыытын тигэн киирэн барабыт эп уонна бу атаҕа бу өттүнэн аһаҕас хаалларабыт тоҕо диэтэр биһиги наполнительбитин онон иһиэхпит онтон чаһаамай боростуойа хаалар сирэйин Тахара харыйа оонньуурун курдук эбит Аха. Онтон бу бу проект автора биһиэхэ холбоно сылдьыбыта, оҕолорго кэпсээбитэ. Аллараа Халаматтан. Аха, онно оҕолор эмиэ буонна билин күөх күөх экран буолла да былыргыбы күөх экран диэн. Ата күөх экран. Аа, күөх экран нөҥүө били тугунан холбононнор иһиттэхпит дии. Наһаа үчүгэй оҕолору кытта үчүгэй проегы айбыттар, айан таһарбыттар. Хас оҕо хэндьэрийби холоро манна лааҕырга билин? Лааҕырбытыгар, лааҕырга диэн да. Антон опсайынан бу харыйаҕа хас оҕо кэллэ кыттааччы? 125 кыттааччы. Араас холор республикабыт араас муннуктарыттан бар, улуустарыттан бар. Улуустан хастыы буолар уолата? Улуустан хастыы диэн араас-араас барда. Биир халык диэн холора. Ханыар улуустан 10 оҕо, хантан эрэ 15 оҕо. Ээ, кырдьык оннук эбит. Били төһөнөн хас дэриэбинэ баарынан онон оҕолору хайаан таллар буллаа дии. Саамай чуһулуччалары талар. Софья хаһан кэлбиккиний? Мин буоллаҕына 16 чыһылааҕы көтөн кэлбитим. Онно Хараалы көтөн кэлэн баран манна кэлбиттэрэ. Улууспутуттан биһи аҕыстарбыт. Хаһы буолан кэлбит? Аҕыс. Аҕыс буолан кэлбиппит. Атын-атын бөһүөлэктэр, но улууспут биир. Эмиэ хаҥардыы билсэн, хайаан. Ата бу маннык тэрээһиҥҥэ кэлэн бараҥҥын, булааҕарга сылдьан хаамай ордук тугу сөбүлээтиҥ, сэҥээрдиҥ? Элбэх билсиһии баар буолан. Элбэх оҕону кытта билсистим, онно умнуллубат түгэннэр. Элбэхтэр. Дьэ, эйигин туох диэн ыыттылар дии саныыгын, холобура, эн улууһуҥ? Оттон Туох ситиһиилээххиний быйыл? По жизни активист буолуохха наада. Оскуолабар мин лидербын. Онно туох активист олоҕун туох хайыыбын. Көхтөөххүн олоххо. Тугу-тугу гынаҕыный, ханна кыттаҕыный? Үҥкүлүүбүн. Бу сыл Дети Азии үҥкүүннэн кэлбитим эмиэ улууспуттан. Онно олонно билсиспит оҕолорбун манна эмиэ көрүстүм. Ону Ону көрсөммүн олус даҕаны үөрдүм. Ото билиҥҥи үйэ наһаа үчүгэй дьэ холобура ону билсибит оҕолоргутун кытта эһиги сибээстэһэр буллахыччы куйаар ситиминэн да кэпсэтэҕит телефонунан да көстөргүт буолуо эрдэ билбиккит буолуо онно тиийэммит көрсүөхпүт диэн Дьокуускайга да Онтон Валентин туох ситиһиилээххиний? Тугунан дьарыктанаҕыный? Олимпиадаларга кыттааччы. Араанай оскуола күрэҕигэр, улуусный күрэхтэргэ барытыгар кыттан результат оҥоруу. Ханнык олимпиадаҕа кыттаҕыный? Онто туох ким дьаттаат? Восточный. Восточный ким эрэ дьаттаат этэ? Восточный тулда. Ху-ху. Математика, русская, информатика. Э, Спордунан дьарыктанаҕын? Волейбол, волейболга кыттабын. Бөһүлэгим сборныйыгар составар киирэбин. Уонна? Онно бөһүлэкпитигэр стадолаахпыт igen. Стадолар. Аха. Онно үлэлиигин? Стадоларга онно табалары кытта, природаны кытта алтыһан хайа. Очоҕуна эйиэхэ олох туох буоллаа диэн манна олох ураты көстүү бустаадаттан, отулустаан да? Хадыратын баай да? Онно барыта баар ата. Ата аха баарын билэбин, чугутун минэ кэҥэ. Наһаа даҕаны кэрэ айылҕалаах улус дии. Хаһы олан кэллигитей Миргентен? Төрдүбүт. Араас бөһүөлэктэртэн барытта. Ол не билэр этин да бирге келбит оҕолорбун эбитер манна кэлэн Билэр этим. Тугу билээтин дьэ булааҕырга дьаҥ? Сибээс сибээс баар булар ба. Сибээстен интернетте таҕанна. Хо-хо. Оҕолор кытта диэн. Оҕолор кытта. Оннук буолсаамай. Атын атын оҕолор кытта алтыһар диэн оттон туох булаа манна кэлэн тыыннаахты билсэр көрсөр буллаҕын дии. Оо, София бүтэрдин да? Бүтэрэн көтөрдүү бүттүөн наада буолла. Сапкыт бүтэн хааллаҕына хаҥаһап ылан үлэ охсон диэбит курдук да. Отон бу Аратын бүтэрэн эрэр оҕолор бааллар баһалаахтар. Аха, бүтэрэн эрэр оҕолор эмиэ баар булуохтаахтар. Ой. Аха, микрофону сычыгхатыхайым. Аха. Аха, оҕолорбут биһиги педагогтарбыт итиннэ эмиэ көмөлөһө сылдьаллар. Онно биир эмэ оҕону ыйытыахха сөп буолуо. Ким оҥорон бүтэн эрэрин. Оҕолор ким эмит бүтэрдэ да? Аха. Ой, наһаа үчүгэйдик оҥорбуттар дии. Баран көрүөххэйиҥ эрэ. Бу кыргыттар номнуо бүтэрэн олороллор. Аха, дьэ көрдөрүөххэйиҥ эрэ. Холобура бу барыта биир дьиэ тугунан көрдөххүнэ эскииһэ. Ол эрэн бу атын-атын атын-атын дьүһүннээх, атын-атын тыыннаах эһэмискэлэр буолан тахсыбыттар. Эн атын ким диэний? Вероника. Хантан дьаҕаны? Үһэ Халаматтан. Дьэ, туох ханааттан, хайдах ханаалаах оҥордуун, төһө үчүгдүк чэпчэкитик табылыннай? А так оҥорорго чэпчэки, мин үөрэхтээхпин, диэххэ сөп. Анна это ис сүрэхпиттэн оҥордум диэххэ сөп. Антан хантан дьаҕаны? Сахая. Үөһэ Халыматтан. Наһаа ээ хөп маннык тигэллэр эбит. Көрдөрү хайҥара холор маннык тэҥнээн көрдөххүнэ араас-араас эбит. Аха. Хэп онно биир эмит тикпит уолу көрүөххэйиҥ эрэ. Дорообо. Көрдөр эрэ бу тугун хэлиэччигин тигэ олорор эбит. Хантан сыдьаҕыный? Чалахи. Аатын? Данияр. Көрө-көрө Данияр бүтэрэн эрэр эбит эмиэ киниэхэ хараҕын эрэ уһуйдуура хаалбыт. Дьэ ол курдук бу манна оҕолор наһаа үчүгдүк саныы-саныы бэйэлэрин бу илиилэрин сылааһын тиэрдэннэр оонньуурдары оҥоролороллор. Да биһи төннүөххэйиҥ. Валентиммыт хайастай. Дьыра чугаһаата. Аҥаара тиийдим. Оо, түргэн эбит. Уолбут биһигинэҕэ түргэн буолан Мин өйдөөтүм да кини хайдах тигэрин били арыттаахтык тиийэн. Арыттаахтык тиийэххэ. Эбэбитчи мин кыргыттары көрөммүн эмиэ хайаатым. Мин булааны курдук олох ыы-быччары тикпитим туох. Аккуратнай буолан көстөр биллэн турар, ол эрэн били хас биирдии киһи киэнэ ураты буолар диэн ону эттэхпит били. Түргэнник бүтүөххүн баҕарар буоллаххына, били аратын ыраах гынан биэр, һин бир өй өйүн толкуйдуур булаа дии хайдах оҥорон таһаарарга. Атах бурдук холбура кыра гыннаххына хэп өр оҥорор эбиккин онно били өр оҥордоххуна тугун элбэх санааҕын уурар Аха, элбэх санааҕын ууран туран ди били ким баар этэ ди. Жубай күлүүлээх бай баар. Валентиҥҥа биһиги эҕэрдэ тиэрдибиттэр Өймөкөөнтөн. Аха. Валентин эмиэ биир дойдулаахтаргар, аймахтаргар, төрөппүттэргэр эҕэрдэ тиэрдиэххин сөп. Баччараахтан кэлбит киһи. Мин дьоннорбор, көмөлөспүт дьоннорбор, тух учууталларбар махтал тиэрдэбин, ону улахан привет. Онно туох диэн ыйыппыттар? Хайдах стадаҕа үлэлиирий диэн ыйыппыттар. Били киһи барыта билбэт буллаҕа дии. Anta ахсааҥҥа иһин дьабыт. Сыл аайы. сылай иккитэ сылдьабыт Ахсааннарга. Ахсааннарга да. Аха. Анна отчет, короче. А, таба ахсааннааҕаҕыт. Төһө баарын. Онно тиэммит уколлуубут, хайыыбыт, хаан ылабыт. Ол хааннар ылан бара. О, это анализ ылар. Аха. Онно кинилэр туруктарын олото бербекин. Аха. Бэйэн бэйэн укол туруораҕын? Хо, ветеринардар баар буолаллар. Онтон мен онно чисто хара күүһүнэ сылдьар буолаайы. Онтон хайдаҕый дьэ билигин табаларгыт туруктара хайдах эбитий? Билигин ше буоллаҕына Турку таар баас аччаабыт. Тоҕо диэн Оксана. Ата киһи суох бо. Көрөр киһи суох стада. Ото төһө оҕолор төһө туохтарый манна кыттыһалларый? Эдэр дьон таба көрүүтүгэр. Аҕыйахтар. Сельское хозяйство олох мөлтөх. Ото табаны хатаан миинэҕин? Да. Ото табаны миинэр аты миинэртээҕэр ыарахан дииллэр дии оннук да. Оннук. Атын уучах булар хороҕор. Уучах диэн? Оннук. Мин туох өр оҕус оҥорор. Биле Ути оҕолор булааны хобурдук курдук тиийэн кэспиттэр этэ дии. Онно тиктэххинэ түргэн буолар эбит оттон курдук хатара өртүгэх. Өртүгэх хорошо. Стасия манна үллээбитин ыраатта да? Ыраатта, төрдүс сылым. Отон сыл аайы бу маннык Илдерхан харыйатыгар кэлэр оҕолору кытта үлэлиир былаан. Аха, оннук үлэлиибит, улахан хамаандалаах былаа дии. Билэн турар, онно бэйэтэ бырааһынньык курдук. Тэҥҥэ оҕолору кытта оҕолон сүүрэн-көтөн били үчүгэй санаа. Барыта чулуу оҕолор кэлэр буолуохтара. Аха, оннук оҕолору кытта үлэлиир били өссө эппиэтинэстээх диэбиккэ дылы. Оннук. Бэйэҥ туох үөрэхтээххиний? Бэйэм дьигинэ саха алаатын бүтэрбитим. Саха алаатын бүтэрбитим, ол эрэн омук тыллаах диэн. Саха, саха английский. Ол онно аха тылын да учуутала буолуохпун литература да учуутала буолуохпун эбэтэр омук тыла. Ото бу бэсчэк да культурнай программата элбэх дии, олус элбэҕи тэрийэҕит. Бу мастер-класстар таһынан өссө тугу тэрийэҕитий? Мастер-класстар таһынан да. Онтон билэн турар оҕо манна кэлэр, киирэр, олорор да. Уонна били аамый бастакы били администрациябыттан хагалаан диэбиккэ дылы бажатайдарын кытта билсиһэр. Онно баһаатайдара, баспытааталлара, били оҕо хаҥа хаҥа коллективка кэлэр буллаа дии. Онно били нуччалыы эттэххэ адаптация аһарыгар көмөлөһөллөр, огонектары тэрийэллэр, билсиһэллэр, бэлэм тустарынан кэпсииллэр. Ол оннук уже буолбута буолуо дии оҕолор эһиэхэ. Аха. Аха, били туспа эйгэ. Били эйгэҕэ киирэннэр элбэх бэйэлэрин санааларын үллэстэллэр, туох интэриэстээхтэринэн кыра-кыра түмсүүлэр да тахсыахтарына. Онтон бу туохтуур түмүктүүр күннэргэ номнуо хайыылара буо дии. Бөлөх бөлөҕүнэн арахсан, доҕордоһон. Доҕордоһон, онно били англыйтха компашкалаһан диэбиккэ Онно да билэн туран хаамый кыргыттар били туттал туох кэлиэҕэ биһиэхэ макияж, укладка. Да. Аха, оннук бар буолуоҕа, онноох олара саамай били туох диэн буоларый? Бар барбытын уохпутун барытын көрдөрөппүт кыргыттар да. Оннон оҥостон онтон уолаттарбыт эр хоһууттарбыт эмиэ көстүүм кэттилэр да кинилэр уже бэлэмнэр диэбит курдук. Баттахтарын тарааннылар. Баттахтарын тарааннылар да уже бүттэ диэбит курдук. Онин үчүгэй баайы. Ону таһынан онтон минньигэс аһынан күндүлүүбүт. Оҕолор аскытын сөбүлээтигит? Ото бу лааҕыр лааҕыр буллаҕа дии. Ону бу оҕолор барбыттар кэнтэн тугунан хайдах үлэлиирий бэсчэгдэ? Бэсчэгдэ да? Бу билигин диэн уопсайынан. Уопсайынан. Уопсайынан онтон биһиэхэ профильнай сменалар буолаллар. Ол холобура араас хайысхалаах. Ол хайысхаларынан холобура культурная тематика, спортивная тематика онну курдук хыл хыл тухары кыһыннары хайыннары күһүннэри хаастары. Дьэ биһиги түмүктээн эрэ пахалаах түргэн баайтык Валентин манна харахтарын уруһуйдаан кэбиһэҕин да. Олус үчүгэй мастер-класска хартыбыт биһиги бу курдук отон биһиги оҥорбут оонньуурдарбыт тиийиэхтэрэ хайаан даҕаны онтон күндү көрөөччүлэрбит чэгиэн сылдьын, чэбдик сылдьын бу хаҥа дьыллааҕы хаҥа дьыллааҕы иннинээҕи күннэр наһаа үчүгдүк аастыннар онтон биһиги эһини кытта аныгыскын дьиэлээҕи көрсүөхпүт. Чара оҕолор көрдүбүт эрэ? Көрсүөххэ диэри. Саха сатаабата суох кинигэ үһүс чааһа Саҥа дьылы көрсө ааҕааччыларга күндү бэлэх буолар. Саха киһитэ дьыл түөрт кэмин туһалаахтык атаарарын, дьоллоох олох оҥосторун кинигэ тистибит. Дьиэ-уот тутуута, үүнээйини олордуу, тиэргэни тупсарыы, квартираны киэргэтии туһунан сиһилии сурулунна. Дизайнердар, биологтар, тутааччылар, ыал мааны хаһаайкалара, блогердар сиэрдээх сүбэлэрэ киирдэ. Хас биирдии ааҕааччы кинигэттэн биэс харах дьиэ-уот алгыһын бэлэх тутуо. Бу ыйыллыбыт нүөмэрдэртэн сиһилии билсиҥ.